Bismillahirrahmanirrahim. Fatihan Allah yufiru dhunub wa yasirul ma'yub wa yuslih umural muslimin wa yakfina wa iyyakum syarra taghin wa syarral baghin syarral hasidin syarral mustakbirin yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin wa yuwaffiqna lima yuhibbu wa yarda yakhtim lana bil husna yaj'alna wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi ma'a lutfil 'afiyah 'ala ma nawa salafuna salihun ala ma nawayna fi hadhihi al-jalsah ala ma nawa masyayikhina wa mu'allimina wa ala ma nawa alif hadha al-kitab ala ma nawa sayyid al-walid Abu Sayyid Ahmad Nawfal bin Abdullah bin Ahmad al-Hamad al-Kaf ala hadhihi an-niyyah wa ala kulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam syahidillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya din wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabi wal ali wa sahbi amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'na bihi bi'ulumi masyayikhina bi'ulumikum fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nazartu an a'takif fi hadzal masjid ma dumtu fihi. Sahajaku nazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Alhamdulillah. Selanjutnya masih masalah sembahyang fardu kifayah. Semalam rukunnya yang pertama niat usolli ala hadzal mayyiti boleh, atau usolli fardal kifayati ala hadzal mayyiti terserah. Yang penting dalam hatinya sahajaku sembahyang atas mayit ini 4 takbir mengikut imam fardu kifayah karena Allah Ta'ala. Niat sudah. Wa arba'u takbirat, dan 4 kali bertakbir sudah semalam. Sembahyang fardu kifayah 4 takbir, bukan 4 rakaat. Mungkin hadir di sini barataan suah sembahyang fardu kifayah. Ini pelajarannya aja. Wal qiyamu 'alal qadiri, dan berdiri bagi yang mampu. Sama kayak sembahyang fardu, maka hukumnya wajib bagi yang mampu. Wa qiraatul Fatihati, dan membaca surah Al-Fatihah. Ba'da ihdat takbirat, setelah takbir nang manapun dari salah satu 4 takbir tadi. Mbah takbir pertama baca Fatihah silahkan. Mbah takbir kedua boleh. Mbah takbir ketiga kada apa-apa. Mbah takbir keempat pun jadi. Yang penting di antara salah satu dari 4 takbir ada tabaca Fatihah. Boleh dimanapun. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tsaniyati, dan membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah takbir yang kedua. Berarti ini khusus
salawat ini khusus untuk imbah takbir nang kedua. Kada boleh imbah takbir pertama, kada boleh imbah takbir ketiga, apalagi takbir keempat. Salawat untuk Nabi Muhammad dibaca imbah takbir nang kedua. Hatman tulisannya di sini, hukumnya wajib. Alhamdulillah. Jadi kada kayak Fatihah tadi. Kalau Fatihah imbah takbir keberapakah terserah. Tapi kalau khusus untuk salawat imbah takbir nang kedua. Wah, hendak ku doubling aja takbir kedua itu aku baca Fatihah, imbah Fatihah aku baca salawat, ya silahkan. Yang penting salawat di takbir kedua. Salawatnya bisa Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Cukup sampai situ, ditambahi sampai panjang bagus lagi, wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala sampai akhir Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, dan seterusnya kayak kita membaca tasyahud, salawat kesan tasyahud, salawat Ibrahimiyah kah, atau salawat apa lagi, al-munfarijat, atau salawat at-tajiyah, atau salawat kamilah. Salawat apapun boleh dibaca pada imbah takbir nang kedua tadi. Wa du'a'u lil mayyiti ba'da tsalisati, dan berdoa untuk si mayit setelah takbir nang ketiga. Ditulis juga di sini imbah nang ketiga. Berarti kada boleh memilih. Aku aja imbah takbir pertama aja, kada kawan. Hatman juga hukumnya wajib. Jadi takbir kedua khusus gasan salawat, takbir ketiga khusus gasan mendoakan si mayit. Biasanya kita mendoakan pakai Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, atau pakai Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina, dan seterusnya. Boleh pakai itu. Yang penting isinya adalah mendoakan gasan si mayit, khusus gasan si mayit. Imbah takbir ketiga. Habis itu bang, wassalamu, dan salam. Apabila salam itu imbah takbir keempat. Imbah takbir keempat. Karena ini cepat aja itulah. Lain kayak wadah kita lain. Kalau orang sholatnya di haramain, di tanah haram, orang sembahyang fardu kifayah itu imbah takbir keempat langsung salam. Kayak itu. Imbah takbir keempat langsung salam. Wadah kita ada. Imbah takbir keempat wadah kita membaca apa tuh? Baca doa, iyalah. Apa doanya? Apa doanya? Kalau di tanah haram kadada. Kalau wadah kita pakai itu. Apa doanya? Apa doanya? Mbah takbir keempat. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla
lilladzina amanu terus sampai akhir. Itu imbah takbir keempat. Udah kita hitung tanah haram kan tidak. Jadi orang di sana sembahyangnya imbah takbir keempat langsung salam. Misal takbir pertama Allahu Akbar, baca Fatihah. Takbir kedua Allahu Akbar, baca salawat. Lalu takbir ketiga Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu tadi, warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, akrim nuzulah wa wasi' madkhalah waj'alil jannata mathwah. Allahumma ij'al qabrahu rawdah min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufrah min hufarin nar. Allahumma ighsilhu bil ma'i was-salji wal barad. Terus sampai akhir. Lalu ditambahi ulang di situ. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sampai akhir habis hanya takbir pulang, takbir keempat. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain lawan wadah kita, cuma sama aja, boleh kedua-duanya, silahkan. Wassalamu tadi salam, jadi salam kayak biasa, assalamualaikum warahmatullah. Sampai situ menurut Imam Romli memadahkan sampai wabarakatuh. Imam Ibnu Hajar memadahkan cukup sampai warahmatullah. Pilih mana pian tasarah. Udah kita nih orang pakai mana? Salam, pakai wabarakatuh kada? Udah kita. Adalah wabarakatuhnya lah. Anak pakai ya pakai. Berarti beliau ini umpan pendapat Imam Romli. Kalau pendapatnya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami kada perlu pakai wabarakatuh. Itu salah. Empat namanya dua-duanya ada pendapat. Dan mereka berdua ini rival. Imam Romli dengan Ibnu Hajar ini selalu biasanya rancak tuh beda pendapat. Jadi terserahlah nang pakai wabarakatuh, jangan menyalahkan nang kada pakai. Nang kada pakai jangan menyalahkan nang memakai. Kedua-duanya bisi pendapat dan kedua-duanya pendapat mazhab Imam Syafi'i. Kada ada keluar mazhab ini, kada perlu keluar mazhab. Sama kayak orang tawaf. Belum haji nah. Orang tawaf, misal orang tawaf, di dalam pendapat mazhab Imam Syafi'i, pengikut Imam Syafi'i ada pendapat yang mengatakan bahwa orang nang tawaf kada usah pindah mazhab Imam Ahmad bin Hambal, kada perlu, cukup upat imam. Misal ada Al-Qaffal As-Saghir atau Imam Ar-Rawiyani, beliau mengatakan selama tidak menyentuh maka kada batal wudunya, kada batal wudu. Jadi salut ulun lawan apa tuh guide ampun kami semalam, ujar beliau, kita kada usah pindah madhab, toh di dalam madhab kita masih ada ulama dari kalangan Imam Syafi'i yang membolehkan, mengatakan kada batal wudu kalau kada menyentuh. Mungkin sudah kita bahas lah. Selama kada menyentuh lawan jenis, kada batal wudu walaupun tersentuh. Jadi kita mau kada mau tangkup di situ. Apalagi lelakian hanya pakai kain ihram. Orang tawaf sunnah bahunya dikosongi dari kain ihram.
orang tawaf harus mesti disunnahkan bahunya dibuka, dan ini pasti tangkep lawan bebinian Bangladesh, bebinian Pakistan, nang mazhab mereka kada kayak mazhab kita. Maka itu ya aku pindah mazhab, jangan, kada usah, ada apa-apa, ada yang membolehkan dari mazhab kita. Bolehlah. Jadi silakan hendak pakai wabarakatuh atau kada pakai, intinya dua-duanya boleh. Kalau di sholat wajib itu ada yang memakai Assalamualaikum apa juga. Di sholat wajib pakai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai wabarakatuh. Kalau kita selanjutnya mendengar kita ada sebagian orang pakai gitu yang memakai. Ada yang takut. kalau dari segi wajibnya ya kada kayak itulah. Itu masalahnya. Perintahnya kada disuruh kita pakai wabarakatuh. Jadi kalau sudah kada ada suruhan, kada bisa digawe dan kada perlu kayak itu. Di sini aja kada boleh. Samalah khilaf ulama. Tapi biasanya yang kita pakai itu pendapat Imam Romli. Imam Romli ini pakai wabarakatuh. Ada guru dulu memadahi pakai aja jasidin cuma begimit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhnya begimit, menghormati orang-orang nang kada pakai wabarakatuh. Jadi ini bijak nih, ambil tengah bahasanya, ambil tengah. Kalau pian empat pendapat Imam Romli pakainya wabarakatuh disambat juga, diucapkan cuman begimit aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi wabarakatuhnya begimit aja. Jadi yang pun awak tak pakai lawan orang lain kayak sejalan, apa kayak sepemahaman gitu. Habis sudah ini salat fardu kifayah. Adapun doa-doanya terserah, anak ditambah-tambahi misal. Yang penting rukun-rukun standarnya sudah terpenuhi kayak itu. Mengangkat tangannya itu kada wajib. Angkat tangan itu kada wajib. Itu raf'ul yadain itu sunnah aja. Yang wajibnya takbirnya itu Allahu Akbar. Kalimat Allahu Akbarnya itu yang wajib. Mengangkat tangannya kada. Sama aja kayak takbiratul ihram waktu salat fardu. Maka takbirnya itu wajib, mengangkat tangannya hukumnya sunnah. Terusnya dafnul mayyiti, imbah disembahyangakan lalu mayatnya dikubur. Dafnul mayyiti, aqallu dafnil mayyiti an yakuna fi hubratin taktum raihatahu wa tahrusuhu minas sibai. Sekurang-kurang menguburkan mayat adalah suatu lubang yang mana lubang tersebut dapat menutup bau si mayat kalaunya jadi bangkai, kalaunya berbau, wa tahrusuhu minas sibai, dan menjaganya dari binatang buas, jangan sampai digali lagi oleh binatang buas. Udah kami ada orang mengubur awaknya seikungan tepatak, tapi tangannya terkeluar masih. Ini kada aman karena digali oleh serigala, anjing atau binatang buas yang lainnya. Namun digali oleh cacing ya kada kawan, mesti disemen berarti.
cacing ya cacing, karena cacing itu lain binatang buas. Seandainya mayatnya kan berbau tuh, berbau mayatnya. Jadi seandainya buruk di dalam tanah itu, baunya kada terkeluar. Wa akmaluhu, dan yang baik, yang sempurna, yang bagus. An yakuna fil lahdin fil ardil qawiyah, menguburnya di yang lahad, pada tanah yang kuat, tanahnya karas, ada bebanyok, ada belumpur, bagus di lahat. Apa di lahat tuh? Jadi kita liang lahat tuh. Liang lahat tuh apa? Misal tanahnya karas, ada tanah belumpur, yang bagus memataknya di lahat. Lahat itu kuburan sudah digali. Nah, karena di bagian bawah samping arah ke kiblat itu dilobangi lagi seukuran mayit. Ada nang kotak kayak itu aja kadang. Jadi sudah digali kotak. Nah, lalu di bagian bawah nang mengarah ke kiblat karena dilobangi lagi situ. Dilobangi. Jadi mayatnya di situ bekajal di situ. Itu lahatnya dan ya afdal kayak itu. Wa syaqqin firrakhwati, dan pakai syak firrakhwah kalau tanahnya lembik, belumpur, apalagi basah. Syaqqin itu di tengah-tengah kuburan sudah digali, sudah misal seini lebar nih, sini di tengahnya nih lobangi, belobang lagi basah, kayak irigasi lah, kayak lubang. Ini sudah lantai kuburan. Nah, di tengah-tengahnya diolah lagi lubang halus, kira-kira sekilan lebih lah, sekira mayatnya nih muat diandak di situ. Jadi mayatnya diandak di tengah tadi. Kayak ini misalnya, ini kuburan, ini kuburan. Nah, ini aja nah, ini kuburan. Kayak ini sudah, ini lubangnya. Syak itu di tengah sini dilobangi lagi. Bagian tengahnya dilobangi lagi, ditabuk lagi. Jadi kayaknya mayat tuh andaknya di sini di tengah. Lalu ditutup pakai papan. Di tengah sini andaknya lah. Udah kita kayak itulah. Udah kita sini pakai tebala lah. Pakai tebala. Jadi kada kawa model kayak itu. Kalau tanahnya lembek, basah misal, kada karas, maka di tengah sini dilobangi lagi. Mbah dilobangi, mayat tuh diandak di sini. Kada berdempet ke higa, ada tengah sini. Kalau tanahnya karas, berarti di samping sini ini dinding, nah gitu nah. Ini dinding kubur, di sini kan dilobangi di sebelah sini, set dilobangi, tabuk arah ke dalam. Jadi mayatnya berdempet di sini, masuk sedikit ke apa nih dinding sebelah sini, dan di sini arah kiblatnya di sini. Nanti mayatnya di sini mengarah ke sana. Dihiga sini dilobangi lagi. Jadi model kayak ada papanya gini. Kosong modelnya lah. Sunnah itu kada wajib lah. Aslinya kayak itu. Tapi kalau kita pakai tabala ya kada kawa kayak itu. Pakai tabala kada kawa. Standar aja. Wa yakuna wasi'an umquhu qamatan wa bastatan fihima, dan harus lumayan luas. Kada luas ngalih menguburakan orang masuk ke dalam. Jangan juga terlalu luas. Sedepak misal luasnya, keluasan. Udah kita berapa aja luasnya? Bisa 60 lah ada lah. Lebih lah. Mana bukan kubur berapa aja? Kubur itu lebarnya siapa?
Jangan terlalu sedepak molah, jangan terlalu lebar. Terlalu nyamannya luas dalam kuburnya. Kada munnya fasik tatap kubur tuh kena rapat dan tulang rusuknya tersampuk lagi kena, dikapit oleh kubur, dipres oleh kuburan. Kalau orangnya fasik. Kalau orangnya mukmin, husnul khatimah, meninggalnya bagus, kuburnya berluas walaupun sempit. Jadi yang maulah sempit atau kada itu lain dari segi si tukang tabuk, melainkan amal ibadah si jenazah tersebut. Kalau jenazahnya baik, soleh dan solehah, berarti kuburnya berluas kena. Menurut saya coba ya. Berluas kubur bagi nang soleh dan solehah. Sempit kubur bagi nang fasik. Walaupun waktu menggali kena 2 meter. Ada orang isi kubur semeter lebih, tengah 2 meter parat menabuk. Nyamannya di dalamnya. Mana? Amal ibadah seseorang nang menentukan. Di dalam riwayat-riwayat banyak dipadahkan bumi itu menjepit si mayit kalau mayitnya fasik. Ada lagi riwayat, walaupun mayitnya soleh dan solehah tetap dihimpit bumi juga. Tetap seorang kekasih Allah meninggal tetap dijepit bumi, tapi jepitannya seperti pelukan seorang ibu terhadap anaknya. Ada sakit aja, nyaman malah. Kalau orangnya naudzubillah kada baik, maka jepitannya itu menyengsarakan. Tulang belulangnya, tulang rusuknya jadi satu. Tulang rusuknya kan kayak itu, rusuk kita. Jadi snet kayak itu. Jadi tersalisih tulang rusuk, dipresnya oleh bumi. Sama berataan ada riwayat dia kayak itu. Riwayat nang masyhur memadahkan semuaan orang hamba Allah itu dijepit bumi, tapi tergantung amal solehnya. Ada yang memadahkan kada pakai jepit kalau nang soleh. Ya sama aja maksudnya, dikelopakan 2 hadis. Intinya nang beriman, nang baik, nang husnul khatimah, pacang nyaman, nang kada baik, pacang sakit. Naudzubillah. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang nyaman di dalam kubur. Amin ya rabbal alamin. Ada beberapa amalan yang supaya orang itu dikubur nyaman. Kalau hendak kada dikapit bumi, ada riwayat yang memadahkan membaca qul huwallahu ahad 100 kali dikala inya garing. Waktu garing baca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca surah Al-Ikhlas 100 kali waktu garing, maka insyaallah bila inya mati amina min fitnatil qabr, dipelihara oleh Allah dari fitnah kubur dan dipelihara daripada siksa kubur dan dijaga oleh Allah daripada jepitan kubur. Macam-macam fadilatnya itu bagi orang-orang yang membaca qul huwallahu ahad sampai akhir. Waktu garing imbah itu kada lawas meninggal. Jadi waktu garing nang baik dibaca qul huwallahu ahad, itu perintah Nabi Muhammad, ada riwayat hadisnya. Jangan membaca status saja. Garing mana HP ku je, sampat aja mencari HP garing, tinggalkan lo HP itu, ganti, ambil tasbih, baca qul huwallahu ahad, bila tak kuliling tasbih tu 100 betah 99, tambahin lagi sebuting. Kalau tasbihnya memang 99, maksudnya tasbihnya 33. Kan ada nanti 33 aja tasbih itu. Ada lagi riwayat supaya nyaman dia dalam kubur dan mendapatkan pahala orang yang mati syahid, membaca la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Intinya waktu garing tuh bacaan
Jangan membaca status Facebook, jangan ketujuh membaca status WhatsApp, buka-buka Instagram waktu garing. Jangan mikir akan itu lagi sudah. Ini sudah alamat, ini sudah tanda Allah sayang dan Allah akan ambil seorang tersebut kemungkinan di waktu itu. Karena biasanya tanda Allah sayang tuh digaringakan supaya muntungnya itu mengucap Allah, supaya nang dirintihnya adalah Allah. Jangan aduh akai, jangan. Bila garing tuh ya Allah, ya Allah. Waktu kada garing kada ingat. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Kalau Allah suka kepada hambanya, sayang, maka hamba itu diberinya cobaan. Di antaranya sakit supaya untungnya kembali mengucap Allah, kada mau ucap lain-lain lagi. Biasanya kayak itu kan, nyaman kayak itu. Nang nyaman tuh hendak meninggal garing mau setumat, tapi mau lawas badan garing kada nyaman juga. Nabi Muhammad garing dulu, guru sakumpul garing dulu. Mau mengajut nih ya, kayak apa rasanya? Ada sebuah pengerasaan nih. Mudahan husnul khatimah bertahan ya. Jangan mengajut meninggal. Nyaman tuh garing dulu, garing 2-3 hari garing meninggal. Karena waktu garing tuh kan kesibukan kadada, menggutak ini itu kada, bekakawanan kada lagi sudah. Sampat di situ bertobat, sampat di situ membaca qul huwallah 100 kali, sampat membaca la ilaha illa anta, tasbih Nabi Yunus 40 kali. Dari situ nyaman sudah. Meninggal tuh biasanya husnul khatimah. Tidak ada hapunnya orang matinya. Mau kada mau bang, masih bab mati kita nih. Para kaidah habis bab mati mbah nih ampihan dah matian. Bab zakat pulang mbah to. Az-zakatu zakat. Ampih dah gitu membahas mati. Kada rame. Padahal mati itu baik sebetulnya. Mati itu baik. Khaslatani, 2 perkara. Yakrahuhu mabnu Adam, manusia benci nang 2 tuh. Yang pertama al-maut, mati. Wa huwa khairun lahu minal fitnah, sedangkan mati itu lebih baik baginya daripada fitnah. Apalagi kita hidup di zaman akhir, di akhir zaman ini banyak fitnah. Alhamdulillah. Makanya orang nang baik-baik banyak matian dah. Lihat ha. Banyak nang baik matian belum kada. Diambili oleh Allah karena itu nang baik untuk mereka. Kayak itu. Orang tuh kada senang ngarannya mati, dan padahal itu sesuatu nang pasti. Padahal baik jar Nabi dah. Al mautu, mati itu yakrahuhu ma ibnu Adam, manusia paling benci lawan nang ngarannya mati. Nabi Musa aja hendak dicabut nyawa oleh malaikat, menempiling ke malaikat. Ada hendak mati. Awal-awal kayak itu ada hendak. Tapi aslinya bagus. Yang kedua, manusia itu paling benci, padahal itu baik untuk mereka. Gillatul mal, sedikit harta. Siapa ada yang hendak harta sedikit? Angkat tangan siapa yang hendak sedikit besi harta. Ya kasarnya miskin lah. Siapa yang hendak miskin? Nah orangnya kita memasukkan ke Facebook. Kadada doa kita pasti Allahumma. Apa doa kita? Ya Allah. Biasanya itu minta harta nang banyak biasanya. Inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Ghina itu kaya. Ya Allah minta sugih. Itu minta lawan Allah sugih. Apalagi rizqan wasi'an, halalan thayyibah.
minta rezeki yang luas ya Allah, rezeki yang banyak. Padahal jar Nabi, huwa khairun, gilatul mal itu sebujurnya baik. Cuman ya manusia tadi dibenci lawan sedikit harta tuh. Kenapa? Ujar Nabi sebujurnya orang nang sedikit harta berarti sedikit hisapnya gitu. Ya kalau bisa mengelola bagus. Hartanya untuk Allah, hartanya untuk agama. Jadi ketika dihisap gampang, enteng, mudah. Macam Nabi Ibrahim, hartanya untuk Allah, bahkan makannya pun kada hendak soranganan. Nabi Ibrahim dia mau makan sorangan, berkawan terus, nyari kawan supaya kada dihisap. Kuburannya mesti luas, jangan terlalu sempit, karena ngalih masuk akan. Wa umquhu qamatan wa bastatan fihima, lumayan luas dan tingginya qamah itu sekadirian orang nang dewasa yang standar. Orang dewasa standar bila berdiri sapa itu minimal. Hendak tambahi lagi sedikit. Kalau di dalam kitab nang lain tuh bertambah 1,5 hasta. Orang standar tuh berdiri, saya berdiri. Anggap tingginya 165 cm kan. Orang kita standar berapa tingginya? 170, 65, 160. Tambahi tengah 2 hasta. Sehastanya saya ini. Mulai ujung tangan, ujung jari sampai siku sehasta. Kalau tengah 2 tambahi saya ini lagi. Ya, sini tambahi. Orang berdiri, nah nyaman tuh berdiri, angkat tangan. Itu aja dah. Berdiri di kuburnya sudah ditambuk, digali, berdiri situ. Bila kayak itu nah, pas di lantai paling atas ukuran dasar bumi di atas. Sakadirian naon sehasta atau tambah sedikit. Itu dalamnya situ nang bagus supaya baunya kada keluar dan kada kawa digali oleh binatang buas. Biasanya kalau di daerah-daerah nang ada serigala, itu serigala, apalagi ada harimau bisa digalinya karena dimakannya si mayat gitu. Supaya kada kawa, makanya didalami lagi. Habis dah. Seterusnya kena insyaallah masalah az-zakatu, masalah zakat. Mungkin diantara pian-pian kita ada nang berzakat. Nah, jadi inilah pembahasannya kena. Mudah-mudahan sesuai aja lawan nang diarahkan oleh syariat. Adapun selain yang sudah kita pelajari ini, hal-hal tersebut kada wajib lagi sudah. Misal contoh talqin, sini kan kada dibahas nih, ada itu kada wajib. Anak bertalqin silahkan, walaupun khilaf ulama, tapi ulama kita silahkan bertalqin, silahkan. Mau talqinnya berapa kalinya? Sekali kah, 2 kah, 3 kah? Terserah ya. Nak 10 kalau marah, ngapun paling nang hadir ini munyak mendengar. Ini ada juga orang kadang nak batalkin, ada juga, ya itu terserah. Batalkin gak kadang kah? Ngaran khilaf tuh dosa terlalu dibahas. Pokoknya bila ngalihai lah, bila perkara tuh sudah titik asalnya khilaf, berdiam mana ya lagi dah, pakai masing-masing gitu. Apa contoh? Rokok misal khilaf, ya sudah, merokok nggak ada. Ngalih ini rokok kawan aja tarif pakai ini, ngalihnya nih itu mau haram hukumnya. Kawan kasal, baru kurang gencang, nukar demau, ini nih haram modelnya. Kenapa? Mulai orang sarik. Jadi ya bisa-bisa lah
hendak menggawe perkara itu khilaf, ya karena sudah dasarnya memang khilaf, sampai kiamat pun kada bakal ketemu titik terang. Jadi saling-saling buka dada lebar-lebar menerima pendapat orang lain gitu. Khilaf sudah perkaranya. Apalagi kunut misal, ada nang berkunut, ada nang kada sembahyang subuh. Ini terserah. Karena itu khilaf. Ada yang mengatakan sunnah, ada yang mengatakan kada. Macam-macam lah, talqin misal. Apalagi azan di orang meninggal diajani, sudah dengar lah. Ada enggak? Nanti apa tahu hukumnya tuh khilaf hukumnya. Ada yang memadahkan silahkan, ada yang memadahkan kada usah. Jadi mana dipakai terserah nang diajanakan, hendak kada. Ya tentu dengan alasan mereka masing-masing. Kalau kita jelaskan alasannya ya kamu panjangan kena. Intinya khilaf, habis saya dah. Sudah khilaf tuh nak gawe-gawe nak kada. Lalu jar mau diajani jar nang ajar nih duduk kah berdiri kah? Ajar nih park mana aja, di dalam kubur kah di luar kah? Sampai belah kiri kah belah kanan aja. Repotnya pang. Karena khilaf tuh khilaf ya sudah. Kayak apa lagi? Insyaallah kenalah kita bahas. Artinya nang sisa-sisa dan nang selain kita pelajari ini sunnah aja. Model ajan tadi itu pun khilaf. Jadi ada yang mengatakan boleh, ada yang kada. Apa lagi itu? Keluarganya berjurut di bawah tanduan gitu. Ada juga yang itu masalah. Gawe-gawe hendak kada. Berdiam aja. Jangan menyalahkan orang, hendak menggawe-gawe. Masalahnya pendapat itu kada sebuting. Pendapat itu ada sebuting. Khatamkan Al-Quran di atas kubur bagus dan boleh. Bagus. Ada aja riwayat yang memadahkan ke itu, silahkan sampai khatam. Digawe silahkan. Udah kita nih biasanya ada nama gawe. Yang menggawe ada nama kada. Silahkan. Ulama-ulama kita menggawe itu. Ulama-ulama kita menggawe. Ya kalau sudah ulama-ulama kita menggawe berarti mara'ahul muslimun hasanan fahuwa indallahi hasan. Kalau menurut para ulama itu sudah bagus, fahuwa indallahi hasan. Menurut Allah pun bagus. Jadi silakan, boleh-boleh aja. Tapi jangan dipaksa-paksa. Berhutang-hutang misal menyediakan makanan minumannya kada usah, seadanya. Sembahyang fardu kifayah misal musalam berhutang-hutang supaya menghadirkan jamaah gasang sembahyang. Musa berhutang-hutang seadanya menghendak nyaman lagi bawa ke masjid, musalla masjid langgar bawa, dan itu nang afdal. Salat fardu kifayah itu nang afdal di masjid. Di Madinah, Mekah itu di masjid. Mulai dulu zaman Nabi sampai detik ini kayaknya sampai kiamat gitu. Kada suah di rumah masing-masing. Entah kenapa di rumah masing-masing. Wadah kami jarang ada di rumah masing-masing. Biasanya di masjid. Enak nyaman lagi bertengah hari berduhur langsung. Apalagi hari Jumat tuh. Oh, banyak lagi usianya. Ada salang berduitan amplop macam-macam. Maksudnya ya kadang mencari itulah. Cuma kadang ada orang sebagian nanti itu yang membahas masalah itu. Intinya di masjid nyaman. Masjid itu ya ada orang meninggal, ya mandiakan, kapanakan, beres, sudah bawa ke masjid. Dan juga tempat akhirnya disolati adalah di masjid. Jadinya pergi ke kuburan dari masjid, bagus dah. Orang nak musafir ke masjid dulu, karena datangnya ke masjid lagi. Biasanya gitu. Nabi itu datang musafir kada suara langsung ke rumah, mesti ke masjid dulu. Salat 2 rakaat biasanya gitu. Walaupun kada wajib.
Kena basana insyaallah, mudah-mudahan berumur panjang barataan, sehat walafiat, taat dalam agama dan husnul khatimah insyaallah setelah panjang umur. Amin ya rabbal alamin. La hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. كشف المشكلات عليهم السر والخفيات. اللهم إنا نسألك فهم النبيين حمد المرسلين هم الملائكة المقربين ونسألك علما نافعا وعملا متقبلا رزقا واسعا حلالا طيبا غير تعملا وصلاة والعافية لا تعذبنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. تقبل يا كريم.